So kataid ka na bolong o manga mata ko. Mata ko. Da dn a pkalowan kalilang akn. Ska bo man. Yeah. Ska bo man i pn mingakn a mapkoris akn. Di akn khatarima mailay ka sa salakaw. O bo katawi ngka lilang akn, di ko ska khatigr, di ko dn a khagaga. Apiya ko matigr. Pira gawii bo a di ko ska mailay, ay doda bgr akn a lagid ako ptay. Igira kato ka bango a di mabibiya ginawa nga, di ako dn kaparo sa kapipikira rka. So kasinga a kalilang akn aya mala a di rka itngka. Di ko ska ipsasambi matay da man i san midadari akn sii sa doniya. Langon a kabaya ka na imbgay akn rka. Pnamarango dn mambo makaptero sa ta. Ka ska bo i masisinganin o poso akn. Mada ka na di ko katawan i soon. Mananamar ako man. Sabap rka lilang akn. Ska taid ka na bolong o manga mata ko, manga mata ko. Da dn a pkalowan kalilang akn. O lilang akn. Ska bo man i pngnin ko Tuhan, tano a mapangaroma ko. Ay na o lilang akn, o lilang akn. O ba nga khapikir a ipsasambi ako nga sa salakaw na ati andamanaya. Margn a ba akn ska makowa na mas margn pman a mada ka sa ginawa. Promise akn rka a di ko ska pkasakitan a piyapiyaan akn ska taman sa taman. Ka ska bo man lilang akn, da bo rka pkalawan.